Hi guys, good morning. So today's routine ay we are going to Suba. Ayan si Pampam guys. Angkar siya sa motor, tapos nakasakay sa balde. Ayan ang kinahang lagi si Lolo nara guys. Our way to Suba. Nawa Pampam. Ay! Pampam. Ay! Ay! Kabatuan diri guys. So kabatuan. Ouch. Pampam. Yang kinahang. Ay sus, papansin nyo sila yung moya. Oo, ay sus. So bakilid here. Kiss daw. Ayos. Pababa na kami sa bundok. Bundok talaga. Bundok, ayan. Dahan. Hawid Pampam, hawid. Magsisipat lagi niyo ba? Ayan, pababa yung daan. Oops. Tapos, ayan na. Patag na. Doon banda ang Suba. Palayan.